sgil defnyddiol iawn, lapio anrheg Nadolig, neu unrhyw anrheg a gweud y gwir, heb ddefnyddio tap selo. Mae rhaid i fod yn onest, dwi'n ei chael ei bach yn anodd wneud gyda anrhegion siap rhyfedd, felly mae da fi anrheg mewn siap cwb fan hyn i'w ddangos i chi. Mae modd gwneud gyda pethau fflat yn hawdd iawn, mae modd gwneud siapau rhyfedd jyst bod ei bach yn anoddach. Felly, be bydd angen? Papur lapio, dwi wedi dorri am barod, felly rhaid hwnna'r neilltu. Siswrn, rhuban yn holl bwysig ar gyfer hyn, ac wrth gwrs anrheg. Felly, da ni'n dechrau drwy lapio'r anrheg yn y papur lapio. Nawr, mae'n allweddol cael y papur yn weddol dim ac yn daclus. Be dwi'n neud wedyn yw dwi'n torri y bach yn rhifawr fel y mod i yn gallu plygu'r ymyl ola yn ôl i'w wneud ei edrych yn daclus. Bydd rhaid cadw llaw ar ben fyna er mwyn gwthio un ochr lawr. Gwneud dau rymun bach fyna, gwthio rheini mewn yn dyn. Mewn i'w lle, a dyma fydd yn cadw'r papur yn ei le yn gwneud hynny yn weddol gyflym. A wedyn ni troi'r rownd, felly ydych chi'n gweld y ddangos hwn lan i'r camera. Mae'r ymyl yn edrych yn daclus fel yna. Dyma pryd mae'n mynd bach yn anoddach, dwi'n ei droi'r rownd i wneud yr ochr arall gan gadw'r papur yn ei le. Felly mae'na wastad llaw yn dal top y papur yn ei le gyda fi. Dyna ni, da ni wedi gwneud dwy ochr daclus gyda'r papur wedi ei blygu. Dyna ni, ydy'r daclus? Ydy. Dyna'r anrheg wedi lapio. Na'r sut mae cadw hwnna'n ei le. Dyna beth mae tap selo ni'n neud yn hawdd, wrth gwrs. Felly, peidiwch poeni nawr am i adael e fynd. Dyle'r papur aros mewn lle mae. Dyma ble dyn ni'n cydio yn yr hiban. Bydd eisiau digon yr hiban, mae'n well cael gormod. Yn hytrach na dim digon. Dyle hynna fod yn ddigon. A nawr, da ni'n dechrau ar y top. Felly dwi'n cydio yn y rhuban, dau bob pen, i arwen y lawr ochr y papur. Yn amlwg cydio yn y papur sydd angen i gadw yn ei le. A dwi'n troi'r holl beth ben i weired. Wedyn gwneud croes yn y pen gweilod, yw bod nhw'n croesi gilydd. Tydi hwnna'n dyn. A'i droi yn nôl am y top. A dyna ni. A'r un peth dwi'n neud ydy dwi'n rhoi'r rhuban wedyn o dan yr un sydd yn mynd ar draws. A neud yn siŵr i fod yn hollol dyn ac yn syth ac yn gwynebu'r ffordd cywir, yr holl ffordd o amgylch. Dyw hwnna ddim cweit gwynebu'r ffordd cywir, ydy dyna ddyn nawr. Mae hwnna'n helpu gadw popeth yn ei le a wedyn dyn ni'n neud cwlwm arferol fel tasen ni'n clymu creu ar bar o sgidriau. Unwaith mae hwnna'n ei le, mae'r anrheg wedi ei lapio a does ddim un darn o dap selo yn agos iddo fe. Ac wrth gwrs wedyn dyn ni'n neud yr hiban yn bert drwy neud bow bach ynddo fe. A dyna chi, anrheg wedi lapio, gyfan gwbl, heb dap selo.